Nɛr malä kɛ nhiam kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ruac ɛn banɛ liŋ. Ŋot kɛn kɔn wä rɛydɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ thiec ni wä ji̱n ɛ nyuak kɛ nath ɛn kɔ̱kiɛn. Kɛ wä dee lɛr tin kɔn in go̱r kɔn kɛ dee wä rɛy jɔam, dee kɛn cuabɛ kɛ gua̱thdan go̱r kɔn kɛ kɛ jɛ. Ɛn mi bi kɔn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat inɛnɛ, ca lat wä ca naath tëë ca näk, ca kɛ col kɔk ti cop kɛ ki̱th, lo̱ lat kɛ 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 kui̱ cut kɛ mëë ci tuɔɔk rɛy wec. Ban jɛ kulɛ liŋ a gɔaa, cu jɛ pär wi̱c jɛn ɣöö ji̱n bi cuɔ̱ŋ kɛl kɛ Nuer Online TV kɛ ɣöö bi yɛn ruaacni tin kɔn tin bëë kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bi yɛn kɛ cua jek ɛ thia̱k. Ɛn lɛr ban liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ce̱tkɛ mi cia liŋ ɔ, ca naath tëë ca näk kɛnɛ ji̱ buɔ̱n tëë ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t, ca lat ɣöö ca kɛ col kɔk ti cuɔp kɛ ki̱th a wä nhiam, ban jɛ cu liŋ a gɔaa. Ca lat ɛn ɣöö ca ram ëë ca näk kiɛ naath ëë ca näk kɛnɛ nɛy tëë ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ca kɛ col kɔk ti cuɔp kɛ 116. Ɛn rɛy dhuaar ëë ci rɔɔdɛ näk rɛy wec kä Jɔŋley kä Twic East County, kam dhuaar ëë cɔal kɛ Ayual kɛnɛ dhɔr mi cɔal ɛ Dacuek. Ɛn ko̱r ëë tɛɛr kɛnɛ kɛ kui̱ wec mi cɔal ɛ Waŋgola kɛnɛ tin dee cieŋ thi̱n ɛ wa jiɛn dan tɛɛr kɛnɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ ko̱ ɛŋa mi dee cieŋ rɛy wec ɛmɔ ɛ wa cu gak mi cu tuɔɔk. Ɛn rɛy ko̱r ɛmɔ ca lat ɔ ci nɛy dee cuɔp kɛ 23 cikɛ li̱w thi̱n. Kɛ nɛy ti cuɔp kɛ 35 ti ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ti di̱t. Ci kua̱r wec kɛnɛ kua̱r kumɛ cikɛ nyuur kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn dee mal ɛmɔ dee ji̱ nööŋ kɛ jɛ. Kä duɔ̱ɔ̱p ɛn ca jek mɛn bi mal ɛmɔ nööŋ ɛ ɣöö kɛn bikɛ rɔ̱diɛn yi̱k col kiɛ ba nath ɛn ca näk kɛ nath ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t ba kɛ col kamnikiɛn. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat, kuäär kiɛ Commissioner Jacob Col Tɔr, cɛ jɛ lat ɛn ɣöö ɛn tämɛ ca kam nɛɛni tin ci rɔ̱diɛn näk, kiɛ ci rɔ̱diɛn moc kɛ buɔ̱ɔ̱t di̱t, ca kamdiɛn ca jakä jakä gɔaa, jɛn mɛ yor kɛn ɣɔ̱k ti cuɔp kɛ 116 kɛ jɛ piny kɛ jɛ mɔ. Wa duɔ̱ɔ̱p dan ca jek mi tëë ram mi ci raan näk ɛ jɛn ɣöö bɛ ram ɛmɔ bɛ jɛ col ni kɛ ɣɔ̱k ti ŋuan ce̱tkɛ mi cia nɛn ɔ, kä ca lat ɔ jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ba riɛk ɛmɔ ba jɛ kap cuɔ̱ŋ kɛ jɛ. Kɛ bi ji̱ dhuaar in kɔn in tekɛ ram ɛmɔ bi kɛn raandiɛn bi kɛn cua go̱o̱rɛ kɛn kiɛ bi kumɛ bɛ kɛ kɛp ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Nɛmɛ ɛ jɛn dan in ca lat in thɔŋ. Ɛ rɛy ko̱o̱r ɛmɔ ca nɛ 16 ca kɛ näk kä ji̱ dhuaar in cɔal kɛ Ayuɛl kɛ nɛ 13 ti ca näk rɛy dhuaar in cɔal kɛ Dacuek kɛ dec South Sudan People Defense Force kiɛ dec South Sudan. Kɛl mi ca wä näk, mi ca wä näk rɛy ko̱o̱r ɛmɔ mi ciɛ ɣɔn ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee naath dee kɛ rɛc ɛn gua̱th dan ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk thi̱n. Ca lat ɣöö ca ko̱r in ci tuɔɔk kamnikiɛn kɛn da̱ŋ rɛw kɛn dho̱r da̱ŋ rɛw ca jɛ lat kɛ yuriɛn kɔk tɔ̱tɔ̱ piny, kɛ ɣöö ci ko̱r ɛmɔ cɛ bi nyɔk kɛ tuɔɔk nyɔk. Ca lat ɣöö ɛn yur ɣɔk piny kiɛ cut in dan cuɔl kɛ naath kɛ jɛ kɔk ɛ ɣöö bɛ yik tuɔɔk ɛn ɣöö bi mal bɛ te thi̱n. Ni wen ca lat ɣöö thilɛ gua̱a̱th mi la mal a bëë kɛ jɛ kɛ ɣöö ca naath cakɛ col a raan a na̱k kä ba cu päl. Ca wä nɛmɛn tämɛ kɛ ɣöö ca nhɔk ɛn ɣöö ba ɣɔk ba ka yuɔr kɛ piny mi ci raan raan näk kiɛ mi tëë mi jiäk mi raan la̱t. Ba dueru, ba ji̱ yiɛn kɛ jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn ca lat kɛ jɛ kä ba ɣɔk tɔ̱tɔ̱ ba kɛ go̱r. Ɛn ɛmɛ ɛ jɛn dan ɛn ca lat kɛ ɣöö ca nɛy tin kɔn tin ca näk ca ɣɔk ti cuɔl kɛ kɛ ca kɛ yuɔr piny. Kam wi̱i̱ni da̱ŋ rɛw kiɛ kam dho̱ri da̱ŋ rɛw. Ɛ jɛn lɛ dan dee yɛn a liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ dee ji̱ thiec ɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ naath kɔ̱kiɛn. Ko yɛn lär tin kɔn ba nööŋ kä thok Nuääri kiɛ kɛ thok nɛn ti naath bi yɛn kɛ cua mal a jek. Ɛ jɛn dan dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱r jɛ bia nyuak naath kɔ̱kiɛn, mal, bye bye.